Ka YouTube channel na ve ho jouse nabonchauvin nilhah pha. Tuni nikho hi, introduction le conclusion hi, Songpi District a kabol ahitan na. Shillong a dinner kaneo achaina pen ahin, hiche kasei nom chu, tua, ka in nehna mun u hi, hichea hin, Presbyterian Church of India na, amaho head office ahin, hichea hin, hotel jong aumin na, lodging hotel ahin, mi khat a 500 nga bou ahin na. Akimanin ham le pao helou ho, ahilou le ham le pao boi ho, mun dang dang a ilhun sang uva hiche hi, kanaonu, Presbyterian ho ahin ahivanga chu, kanaonu atehpu hi, hiche lai pumpi khu avetkol ahin na, hiche hotel khu, aloinu in avetsui ahin. Chijeh chu koitabang contact number deina um uva jongle, inbox a na, WhatsApp inbox a nin contact thei u ahin. Lhunna gina kimanin mi khat a 500 nga bou ahin na. Chijeh chun, hichu kahin seinom hin, an kaneh diu hin, an jong kaneh chai a Shillong kadalhah a, aban le tua hi, IT Road langa, West Haipi khoa hi, an neh a kache kit u ahin na. Hiche a chu an kaneh chai kit atai. Songpi District ka um ahitai o. Hijeh chun vlog jouse hi kahin ban hel chop chop ding ahin, ana ve pan tau hite. Gal kichai jou a pat a kaha chena pen Ministry of External Affairs, Passport Seva Kendra, Shillong. Kakhop thou tai. Mi passport sema boipipi kom lang hi. Ahahsa behseh a. Kadam thim hi. Tuni nikho hi, keiho hi. Hung kihoisah kit u dan hi ka u nu hi, hung kihoisah kit u nu. Tulai hi, tuni nikho hi, kanaonu tehpu le tehpi kiti tante amaho in ahin. Kanu kapa kati le YouTube la khun nanu napa nasopi u nahou momo ni tiuvin details tah in sei tange. Hiche kei noiya kanaonu aneo pen nu hin, ama atehpi neo nu le atehpu neo pa hin. Atehpi neo nu le atehpi neo pa hin, lunch a eikou u ahin. Tunia ka in meh kihon diu hi. Vohsa khat ahin, ipi sa sa ham nao? Vohsa le bongsa asung jong jao na. Kei kan kihon diu hin. Achanu aneo pen nu hin cha hom in amai kimu thei tapon ahi. Tahi bu hon toh kakop mu ahin. Ajeh chu kei YouTube ma jao lang lak kisa, ahung lak val di ja he anung lang bou kan kap mu ahi. Wow. Kopi alet ne. Let dan dan chu. Tua hi ka in meh la val lha ding. Sapati khom. Kanaonun amalin. Ka unu hin ipi bol tam tile, nastan thing ahi nin. Aka ka khat in hiche, an honna lai hoi na phun kei in. Mang pot u jon non non e dik diu he. Ti hi kanu neo nu hin, tua hi ama hin, kong ase din. Thing sat sat he. Aban le kasei nom kit khat chu, hiche hi, Barik Point. PB toh kinai cha Barik Point akiti in, hiche PCI office kom ahi in na. Hiche PCI office hi, hiche kanaonu loipa ahin, Vela ahi in, Vaiphei ho ahi e. Ale hiche hi, hiche PCI office a hi, kapa hi pastor ahi in, Presbyterian Church North East pumpi a hi aman apoh ahi in, aban le tua amaho PCI, Presbyterian Church of India, Lower Lakshmi kiti tante, Barik Point a hi, amaho chenna hi Presbyterian te, umna ahi in, hiche hi, kare agin che tave chu, ka thusei pet ta in. Kinga ro. Hiche hi, guest house um ahin hotel na. Details tah in nan seipeh tavinge, koi tabang hotel dang dang a lhunga ham le pao boina um kha uva le chulai a hi. Hotel hi room get Ka he khel ko ham khat u hin. Cha hi, jan khat gehna man hi mi khat na 500 nga bou he o. A room a kipe lou mi khat hi le 500, mi ni hi le 1000. Cha chu kiman ta affordable price a na lhun thei u hi PB Bazar to jong walkable distance ahi in na. Chu chu PBI, Presbyterian Church of India hi, amon hotel kiti tante, amun a on jeh a abol den thu hin. Kingol sa, ahilou le, don thei kham thei na bol kiti ho vang chu hi thei lou hin na. Family dinga jong kituh chat ahi in. Tua hi keiho hin cha kan don pan diu ahi tai. A room hi, amaho chenna in hi. Chulai hi, koi lutna ham ka he tapoi. A tu pau ham khat hin te. Ai ha. Thil ho hin. Ti hin. Chulai room khat um ahin. Asung langa khu room khat um kit ahin. Chi washroom ahin. Chilang hi. Anu le apa lupna ahin. Ban le chi hi common room ahin na. Chulai hi common room ahin. Kei jong wifi ka kitoh ta hi vlog kan sem e. In jou le PCI na. Ikhat ho a gate pam ho jong kan kap ding. I vet soh kei diu hi. Hilai a lhunna hi kei jong recently jan hi khatvei ni Shillong Presbyterian Khuga Sadar Presbytery MPCS Reverend ST Kaya Vaiphei. Hotel hi nop ahi in na amun hi. Kitup chat ahi in man man lhom hi mi khat a 500 nga bou hi. Tam lou hin. O he no. Nao Chong. Na tepi chu min a kou e. Wait for a while. Cha chu, lhunna, gehna touna, abona kijen sel e. Cha chu, contact number na dei jongle keinin contact va number ka pe thei nahi ve. Keiho hi, lunch ahi vanga, akihon pen bep ahi jeh hi. Chomkhat kicholna dinga cha kan don diu hin. Chi hi ani nu hin. Leimakhong ho dan ahi, kei tobang hin ka kihe pon. Leilon, ka loipa Lalboi te kho. Chi ni thei tua hi. Cha to kan don pan diu ahi tai. Cha don di hi jing. Ka tupa in sasung toh apu ahon ahin tui di. Henu ko te sa tong o. Chi hi vohsa. I henu kati khat. Heni khu. Vohsa. Au, tuni hi, ta hi. Kihoi bol di hi. Nasta. Tua hi. An nehna ding maicham jong common room a kisem chai tauvin. Tua hi kan neh phat hung hi di tan. Inja chu introduction ka bol chai tan. Chi ka pa hin. Chi hi ilon ba. Chi hi bongsa. Chi hi ipi tai. Asung. Singjol. Aban le chi ilon ba jong lhamu. As. Adu chan a tam di dan u chu jong lhamu hi ve u. Akichai de. Atui di dan dan chu kichai de. Aban le chi singjol. Singjol. Chi hi metam. Hichi hi vohsa. Chi hi ikhat ahin. Kan neh pan diu ahitai. In nei teni. Hi ka kipat diu ahitai. Enge, vlog a min an sei chu. Nanao teni toh atepi atepu chu akitu chu. Abon va mi pha he tin tin kei. Ka dam thim he kati ta. Ka dam thim he. He ni. Ha, nen neo kiphat lam na nei hi be o nanao te nei bo ve. Atu sa ka du sa e. Ni na lo ka du e ti zo zo sei ka. Ka du e, ka du e. Tua hi, anu kei bupi chu. Saipi man di to ka kilo ve hi jan hi. Val be se. Na ni nu an koi be chu. Chu hoi lo la. Lo la ka thil ka kimai ta ve ni. Changmai ka lo kit ta ve nai. Ipi ham ti? Sopi ipi ham ti? Lingnam si. Te lingnam si di to ana jong. Ana jong aling o me. Atui pa so si da. Ita bang pa ho hi o. Ipi tabang pa he mo mo nga. Hi min tui e ti chu. Ali ke hi tu the he na. Ha? Amo lang ling namse chu ka den. Nuk vale. Val. Aning si chang mai lian lo ro tai. Hanu. Ipi kana mo na so so ma tura na koi ke. In noi hin anop than. Lungvin, tua hi ipi pi kan neh diu ham. Bora, channa, puri, heu ni si puri tu hi ka lungdong hi. Ka ginchat tu kitu lo hi. In neinu hin, ka sopinu, ka holo le thinglhang gam a na cheng ta. Amang hitam kati le thinglhang gam a nom. Chi chang mai hin, koi tabang a du du nong na hung ne thei kit he. Chi khu mehel, singju ti la me ke vi. Falooda chu kila ta. Chu falooda. Chu chu. Kila an ta ka kha ne an ta. Hung kila no. Vam no. Mi fel te nin. Kolbu tu koma dia la sei tai. Hol, hol, na to ke ken hol, hol, na mu ta lo ri. Ta kan ni pan diu ve tan. I pon tho ta kai man na kolbu ne. Oh, pha be sa. Nang pa tho ji ta ta he be na. Tunia hi kong ni sin san hon di hin. Vohsa, vohsa kati. Vohtohsa, atui. Atui, atui. Atui ahi na hi. Tiang. Tua hi, tua hi, khosung ka vari uai tan. Sopi in noi la chu ka ve si jo jo um chu na. Welcome to West Haipi Village. Kihol ta ponte. A khosung u kan chu di uai tan. Anop maman. Tui jong chu fresh that e. Anop me. Agam u hi. Chinon ta, chinon ta. Chi hi ahouin diu hin. Ka tute ka chate kaina di houin. Achuba, ano. Asan pile Haokip colour he. Da, chin lang ka liu. Thum ke re. Ha, Christmas tai le an ni nan. Kimang le. Ano me. Ya. Chai me po hop na ri. Ahouin lui chu chu ko hi in, kan zoom di. Tahi, houin lui hian khel diu, si athah hong hitan na. Si athah. Lip chia hong kisai tai. Gam u vang chu ka den. Nop mong mong e. Zogam hin dapsat. Si zo ho jong atama tama hin chu hi. Ka kal ngap ta tapon si zo ho ka lhi tapouve. Chapa da hi. Ka hai chu ho hi. Ka kichai chai u le. Kanggui lang ka jot kit diu ahi tai. Nop me mun vang hi. Alu kituna chu chi dam lah ho he ti chi a ko lah ho ho na. Chilanga ho alu ho tu hin. Chilanga hi. Alu hoi mong mong ahi. Mauhing lhang alu kiti chu. Aphao pen ahin, atui pen ahin. Thinglhaga hi, akineh neh vang aphung kamu kha lou hin. Tuni hin. Aphung kamu kha lou. Tuni hi aphung kamu tan. Apa mai e. Apa mai e, hitin hoi te diu te. Tua i niam nalai hila. Aha ga dan chu. Ni. Lha kichai lang le. Tun hi ka chennau, ka chenau in chu chi hi. Hei ha. Nop kasa lheh ve. Nop dan dan chu. Tua kihoi ka kile pan kit diu ahitan. Chu khu cha thingphung kimu khu. Achung lang san thim nam tur hin jun ta ding. Chu khu theiba che he. Theiba che. Ahi. Moi he. In vel la po a thil a tu la hla hoi thei he. Mai ho jong na. Mu ga ga ji he mai ho jong. Ha. Chu ho. Chu la. As ka kum ngap te he. Mai jong dimset a ga eng. Koi tabang mai dei nom va jong le. Nahung kipu theu he. Chulanga khu Sijou phung jong um in. Ava kei hi ka kal ngap te he. Mu hoi dan hi chua jong hi. Akimo tu tu le chi hi. Ipi changnam ham, changnam kang ti di ham. Ke he. Ski ong han la. Ham po hoi tin kibo do pi le bon che ke. Smart chat chat in na. Tin hin le. A tuni hi go ju thim deh duh in, imacha ka bot thei tapouvin. Mai hi in, chi hi chanam neo te, Meitei ten nakupi ti ho kha hi in. Hun sung chu, are, kolbu vang hi in ja ka neo kolbu chu chua hi ha. Akichai tai, kolbu session akichai tan. Chi mai. Small mai. Mai neo cha khat ahi in. Aban le. Hiche ipi tam. Thal lou ti ho ko khat ahi ipi tam. Tua hi. Keihon an kan neh diu ahitan. Bu tamtah tah thu ho, cha cha thu sopi. Hal cha cha ding jong tam nalai. Vohsa hon, bong, kati. Vatohsa hon them pen U Ningsi na hon ahin. Chuvang hi upai lou ahitai. Neh lou ji thei le. Keiho hi ipi ipi ka neh tam, kolbu chang mai ka neh toh na. Neh lou di katiu hi na avanga. Video ve ho ding khan khu gel na jal a. Tham cha cha la kan nehpi di nei tauve. Jan la U Ningsin dinner a eikou hin, tui tang tu ta hi. Tui che kit di. Tulai hi content hoi behseh poi na. Akit kit le thinglhang gam a kahung vah ho jong content kan pe kit di ahin. Tulai hi kei Shillong, Bangalore, ahilou le Mumbai ti ho lah ka khol jin in. Lhani le keh tabang ka vaitham jeh chun content hi anop behseh poi na. Tua hi content vet nom nom um, thinglhang a chang jong amin tai in na, en che lou hing ho jong kan kap di hin tin. Ipi hile ka vlog ana ve ho jouse, naboncha kei chung uva ka kipah in, naboncha kei uvin mangpha o. Bye bye.